Moien a wëllkomm mat Mersaurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtube Channel. A wéi der et wësst spille mer jo exklusiv mat iech zesummen Pokémon Legend Arceus. A wëllkomm bei der Episode Nummer 24. Sou, lescht Kéiers do mer jo sust ee Séi gema. Gi mer elo den nächste Séi maachen. Eis Pokémon sinn erëm geheelt. Oh, wat ech géif soen, dass villäit, wat, komm mer kucken, ob mer net kënne Pokémon tauschen, fir e bësse méi staark ze hunn. Also, wat hu mer do? Mer kéinten de Bronzong mathuelen. Obwuel, de Pampiro huet eis virdrunner den Aarsch gerett. Soss esou direkt, ah wat, de Sneevil och nach. An wann ech net ieren, hate mer och mol eng Kéier Luxtra. Wou deen awer elo drun ass, ka gutt méiglech sinn, datt et deen heiten hei war. Ok, ma egal. Ech géif soen, dat misst awer elo gutt sinn. A wat villäit och Beleber kafen, dat wär eventuell sënnvoll. Wat hien misst se eis verkafen. Beleber ganz genau, 4 Stéck. Ech mengen dat misst duergoen. An da gi mer lass op den nächste Séi. Da weit kënne mer net séier reesen. Dach. Also. Ok, Elite-Pokémon Zoroa. Musse mer och géint hien elo kämpfen, oder wéi? Nee. Gott sei Dank kann een net aus dem Kampf erausfliehen. Ok, majo dann hu mer hei elo den zweeten vun hinnen. An dee wäert eis dann och bestëmmt elo Froe stellen. Vadribi, Zubat, Incognito, Magneton an Zwirklops. Wéivill Aen hunn se? Do huet, wéi war nach eng Kéier d'Fro? Vadribi, dat huet. Wann ech net ieren, 3 mol 2, 6, Zubat guer keng, Incognito 1, da wiere mer bei 7, Magneton 8 an Zwirrklop och soss een, 9. Da misst jo d'Äntwert 9 sinn. Ah, okay. 6, 0, 0, 1, 1. Voilà. Ah, okay. Wéi? Also, deen huet der 6 Aen. Voilà. En Zubat huet jo guer keng Aen. En Incognito huet jo sost een. An en Zwirklops och sost een. An de Magneton, ah jo, de Magneton, deen huet 3. Stëmmt. Ech hunn dat komplett verwiesselt mam Magnetillo. Also. Genau. Dat heescht dann, d'Äntwert ass 6, 0, 3, 1, 1. Wéi? Nee. Hunn ech do schonn erëm eng verpasst oder wat? Dat ka jo net wouer sinn. Ah, wéi domm, jo natierlech, den Inkognito ass jo dotëschent. Dat heescht 6 0 eent 3 eent. Pardon, also 6 0 eent 3 eent. Ah, dat war et. Mer krute just eng eenzeg Fro gestallt an da kréie mer direkt, Ok, ech wëll. Oder villäit huet en sech geduet, Oh Gott, deen huet elo schonn zweemol hannerenee falsch geäntwert, komm, bei enger Fro geet duer. Mä op jiddefalls hu mer hei dann d'Selfekralle. Ok, hei kréie mer op eemol d'Krall. Virdrunner war et d'Plomm an elo ass et d'Krall. Ok. Naja, da feelt eis elo nëmmen nach ee Séi. Genau. Ok, maja da gi mer elo lass fir déi lescht sichen ze goen. Waart, kucke mer, ob mer net méi no vun iergendzwousch kënnen. Dach, mir kënnen heihinner reesen. Voilà, an vun hei kënne mer einfach ganz gemitterlech Richtung Séi fléien. Voilà, domadder hate mer dann déi drëtt Prüfung bestanen an da kréie mer och elo vum leschten dann och elo héchstwahrscheinlech dann och eng Krall oder Fieder oder keng Ahnung Haut, gesi mer elo direkt. Wéi mit der Ruhe gaben. Ok, mer mussen hien elo och nach treffen. Ok. Ok, dat war alles da soss den Test fir ze kucken ob ech duerchhalen an net opginn. Voilà, an da krute mir elo vun him Fangzahn. Ok, eemol d'Plomm, eemol d'Krall an eemol d'Fangzahn. Ok, cool, dann hätte mer u sech elo allen 3 Materiale fir kënnen déi rout Ketten hierzestellen. Dat heescht, e Pokémon wäert eis dann d'Ketten hierstellen. Ah, déi 3. Okay. Wisou hunn se eis dann net direkt Kette ginn? Oder sinn direkt een nom anere mat eis komm? Ok, mir krute grad déi rout Ketten. Ok, dat heescht mär wäerten dann héchstwahrscheinlech mussen op de Kraterbierg goen fir him dat ze soen. Ausser en ass nach ëmmer am Duerf. Ok, mir sollen elo hei waarden. Na, hien ass scho fort op de Bierg. Dat heescht, mir mussen u sech séier zeréck ëmdréinen. Ok, mär kréien eis nächst Missioun. Ok, an da kënne mer direkt lassgoe fir op de Bierg. Wéi nächst Woch, ok. Majo, dann späichere mer dann. An jo, oh cool, mir hunn dat Bild u sech erëm. Ok, dat ass scho cool. Majo, mee op jiddefalls, ech hoffen dat Ganzt huet iech gefall. Falls jo natierlech, loosst eis e Like an vergiesst bei eisem Gewënnspill net. Wat fir Gewënnspill frot der iech? Jo, mär hate jo ufanks lescht Woch e Samsden d'Gewënnspill ugekënnegt fir déi nei Pokémons Editiounen Purpur a Karmesin, respektiv bei eis gëtt et da Purpur ze gewannen. Wat der dofir musst maachen? Ganz einfach, loosst äis hei ënnen am Kommentar dran stoen, wat fir eng Liblingspokémon vun der Starter néngter Generatioun däint ass a mär verlousen duerno iwwert Random déi de gléckleche Gewanner. Eise Partner Le Reservoir net vergiessen an bis déi nächst Kéier. Äddi!